İn aşağı! Ulan bunlar bana çip mi taktılar, ne yaptılar? Daha az önce baba kız oturuyorlardı içeride. İn aşağı! Rıfat abi, ben markete gidiyordum. Yalan söyleme. Vallahi billahi markete gidiyordum ben. Korkak herif. Karını çocuklarını yalnız mı bırakacaksın? Rıfat ağa, hapis yatacağım ben. Duydun mu dediğimi? Hapis. En az 20 yıl verecekler bana. Yıllar önce seni kurtarmadım mı? Kurtardın. Yine kurtarırım. Ama canını bırakmayacaksın. Nasıl? Nasıl kurtaracaksın beni? Şahitleri var mı? Yok mu? Sırrı konuştu mu? Konuşmadı. Konuşamaz da. Şimdi yürü. Elini yüzünü yıka. Kendine gel. Ondan sonra Kanan'ın yanına git. Ona destek ol. Gerisini ben hallederim. Yürü. Sırrı abi! Seyfi abi! Sırrı abi! Seyfi abi! Allah'ım sen Sırrı abiyle Seyfi abiyi bize bağışla Rabbim. Sırrı abi! Seyfi abi! Neredesiniz? Sırrı abi! Seyfi abi! Sırrı abi! Doktor! Ses verin! Verdim örneği. Ya sabaha kadar burada bekleyecekler mi Tahir amca? İkisi de perişan oldu. Fuat Bey hala emniyet müdürümüzün yanında. Cenaze töreni için otopsi sonuçlarını bekleyeceğiz. DNA sonuçları için 3-5 gün sürer demişler. Yani ölüm sebebini öğrendikten sonra meftayı defnedebileceğiz, öyle mi? Evet Tahir Bey. Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Babam annemin yanında yatsın. Olur mu babaanne? Ben de öyle dediydim babana. Çok iyi olur kızım. Çok iyi olur. Bu şekilde hiç ayrılmazlar. Hiç ayrılmazlar. Ayrılmazlar. Canan, kötü günler geçecek. Merak etme sen. Canım karım. Canım karıcığım mı? Evet. Sen benim karım değil misin? Toprak. Canım güzelim benim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç bakayım. Sırrı'ya ne yaptınız? Ne olmuş o meczuba? Ben kanıtlayamıyorum. Sen de sürekli inkar ediyorsun. Yani bu konuşmanın bir sonu yok. Ama ikiniz de şunu bilin ki cehennem ateşlerinde yanacaksınız. Önünde sonunda ikiniz de hapis yatacaksınız.
Gonca ile ayrıldık. Sen de mutlu ol artık. Bir daha benim yüzüme bakmayacak. Oğlum Toprak. Bütün çocukluğum ikinizin sevgisizliğiyle geçti. Bu ev hep bir karanlık. Çocukken ben odama kapanıp ikinizin bağırış çağrışlarını dinleyip ağlardım biliyor musun? Ben sizin yüzünüzden gittim buralardan. Sizin yüzünüzden kaçtım, İtalyalara gittim. Çünkü bu ev, bu konak sizin mide bulandırıcı, küçük, pis hesaplarınız üzerine kurulmuş sadece. Temeli bu. Ya ben şu hayatta yıllar sonra sevebileceğim, beni seven, yüreği temiz birini buldum. Onu da sizin günahlarınız, şaibeli geçmişiniz yüzünden kaybettim. Gidiyorum. Sizden uzak kalmak için bu evden değil, bu şehirden değil, bu ülkeden gidiyorum. İtalya'ya dönüyorum. Belki orada sizin zehrinizden, pisliğinizden, şerrinizden biraz olsun uzak kalırım. Hakkınızı da helal etmeyin bana. İstemiyorum. Arzu canım, ben düzenimi kurunca istediğin zaman yanıma gelebilirsin sen benim. Hem çok istediğin resim bölümünü de okursun. Abi gitme. Toprak. Canım oğlum. Nereye gidiyorsun? Gitme benim güzel oğlum. Kara gözlüm gitme. Bak sen benim yaşama sebebimsin. Ben senin için nefes alıyorum. Beni burada bırakma. Toprak, toprak, toprak. Toprak, toprak, toprak. Anne, anne. Toprak! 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 Oğlum gitme! Toprak! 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 Alo, ben bir ihbarda bulunacaktım. Oğlum gitme! Toprak! Toprak!